bo hainwi je bodro je lokhi le. Hai hindi ba. Wasungni mui rok birat thogo no. Rusun doi bai. Tamo hai kiri wasungsa. Hai tabuk bung bokhorokni bung twi. Ama tabuk mui songwi paikha. Tabuk chwng laksa chani naio, imo wngkha de amloki, aro mosor sogwi, napi sogwi tongkha, bo bai khai chwng laksu khai bului chano, aro imo khai thwndwrwi, imo salam dok, jugal dok chwng tabuk laksu khai chani bai, ang chani muchukha. Mane ang mosor bo ang no. Khaidi ba, omo thokya. Mosor, mosor bo saisi sabo. Nung jodi mosor nang rwi sani ke kasa khai sajak de. Ang bisi kasa bo, bisi kasa. Khaya khai. Ni to ka omo sanjai sajak ya. Ijang ni khai, ijang ni khai thunduroi sukuru jak. Guri khaijak do. Ijang ni khai amluki sukuru jak, kasa ni khai mosor. Tei tabuk tumna mix khaino laksu. Hello, Usha. Hello, hi. Hello. Hello, Rupa. Hello. Ba, Usha ni khori nai. Risa kanjak. Imo wngkha de Usha bai Rupa. Bok agio ani ro private porijak le. Usha je lokhi, bo kainwi je bodro je lokhi, lekha bo phario, okhor bathai bo mwchango. Eto chupchap khai tong, pori di hinkai porio, so ang bongno birat hamjago, bok lokhi khai tongo hinwi. Hello, khulumkha jotono. Ani korio tabuk chichwi, chichwi bo songpaikha. Durga Puja hinwi, chichwi bo chini jangma khe khulumdi hinwi. O mai tuklo parani, bole mamurokni risi tongo ta. To bo songpaikha tabuk chichwino. Hai. Hai, hindi ba. Chichwi kwbai chawi chawi mui salam dok. Ani chichwi mwchang, ani chichwi mwchang ti, kuphur ti, mwchang ti. Chini risa bai okol jeri khe kadaya. Chwng jam le ble rinai bai risa. Kubuni kosol ya naithogo. Bai, chichwi bai ang tabuk imno salamo, khanta bathai. Achi khanta bathai kwkhar hinya de noi mano? Nwng twma khlai khlai cha manchai? Je khaibo chama ang gandri bai bukjai ta khe thawo. Ma, gandri bai bai khlai thoktai. Khum thai bai bukjai khlaibo thawo. Mayui khao to imo. Ma imo mama baji khlai cha chanai. Nama bo khabe. O ani khlai. Ni thapa ka khamle i. Mama bo chama go baji khlai ye. Imo mama baji khlai chama aro tama bai chakhlai nung chama naro. Aro rugoi. Rugoi. Nana masoro to thani choro ruisa. Thawa. Thawa. Nana masoro kha. Ache wasungni mui rok birat thawo no. Ya, ya. Je tha. Wasungni mui rok. Sung chakhala. Blang, wasung dai. Aro mui rok guduk khlaibo thawo aro. Wasung bai. Ru, ringsa. Tei mama tai ma pungsia. Aro mui hangkuni. Mui hangkuni. Tino utak pra thanu bo ang mui hangkuni. Acha nung Lokhi puja sai thandi. Nada kren. Acha nung Lokhi puja sai thandi do. Lokhi puja sai thandi ple ano. Jai thandi ple. Ble aichu ga aichu rok chung rok tongo nung chai thandi ba. Na bondo. Bondo ta. Tabuk inono baji yogwi rwo. Chichwi chani muchungo hinwi sakai. Ang tabuk inono yogwi rwjak phile. Acha, ijani kho, mai mui thokjak? Doh, cha. Imo khai sakum bakla chala pho. Aro ujangni khai hasing balai. Rosun doi bai sakum bakla imno chakhai birat thogo. Nama? Imo khai ta gira jate de. Porja pha bro gira. Ang khe dam nai kwrwng sama painai. Imo khai purung bokhorok tabuk chwng hor dayo sogwi, tabuk salamni naidok. Borok dali rwphai mani chini Kali mondiro, Ainjwk rokni o mondiro. To Ainjwk mamano holmani chwngno bokhorok kaisa. Kibuno bo salam jiya, ang salamni bo bujiya, purung bokhorok rokna. Tamo hai kiri ma sangsa. O mala rok di do. Purung bumtok bai salai obono rwi chakhai thogo hinwi chuchwi sago. Mama salam dok. Chichi khwlara asoi nai tongo. Chichi sai khwnaro do. Purumni bumtwng rok barai barai khe cha lai rwgwi mugwi omno sai khwnaro do chichi. A Lili. Lili, ijani kho. Mama tabuk salam dok. Aste aste salam dok je sumani. Thapao songmani to kisa ha wngjak. Khai tabuk purung bokhorokni bumtwng bai salai request khaiwi kisa larwi rwdi hinwi ino tabuk runai piyas lom lom rwgwi. Mama tabuk mui salamoi. Mama mui salamoi paini wngkha 1.5 kg twtwi mui mankha na. No ma? 1.5 kg twtwi mui. Mama tabuk mui songwi paikha, purung bokhorok. To tabuk kisa ang je chani muchungmani mama no songmani nungwi. Imo khai mephlai bai guru kuchu tha. Tabuk ang chaini gano. Ma kutung. ये देखो, ये देखो, ये देखो। अच्छा। लिली। Lily. 2 hours later. नहीं गया मैंने आज। To tabuk khai dupur, tabuk se kisa thumani bachao ang. To tini khai dosomi, to ang lai thangjiya. Mama saichung buno kam chubani nango hinwi. To ang bo thangliya phile. Aro ani sister bo kisa bini health ni kisa problem tongo. Tomni bagwi thangliya. Ang philai nongno gang khai phunuk makhamo chini jani dosomi mwtai sinai.